«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Снос. Емереү. Снос здания. Бинаны емереү. Снос здания. Бинаны емереү. Суд потребовал снести самовольно построенное здание. Суд рөхсәтһеҙ төҙөлгән биналарҙы емереп ташлауҙы талап итте. Суд потребовал снести самовольно построенное здание. Суд рөхсәтһеҙ төҙөлгән биналарҙы емереп ташлауҙы талап итте. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».